Widih, lihat teman-teman. Wah, ada benda-benda yang berwarna-warni. Widih, lihat teman-teman. Wah, ternyata mainan lumpur. Wah, tebal sekali lumpurnya teman-teman. Widih, lihat teman-teman. Ada berwarna hijau dan ada berwarna biru dan ada berwarna merah. Wah, ada warna kuning juga teman-teman. Nah, ini sudah ada keranjang ya. Langsung kita kumpulkan. Wow, berlumpur sekali teman-teman. Wadidaw, wadidaw. Wah, mobil apa saja ini? Wah, ada mainan pesawat juga teman-teman. Widih, mobil apa ini? Wah, kereta api sepertinya. Wah, ada baling-balingnya. Wadidaw, wah. Wadidaw, mainan hewan. Wah, mainan apa ini? Widih, teman-teman jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Wah, setelah ini kita bersihkan. Wah, berlumpur sekali. Widih, mainan karakter. Wow, widih, truk molen sepertinya. Wah, si Tayu. Wah, ada bus telolet. Oke teman-teman, mainannya sudah kita kumpulkan ya. Sekarang kita bersihkan. Let's go, let's go. Widih, lihat teman-teman, di sini sudah ada air bersih ya. Wah, kita bersihkan yang berwarna hijau ini teman-teman. Wah, mainan apa ini? Widih. Wah, ada bus tingkat teman-teman. Widih, gokil. Wah, kita bersihkan yang ini yang berwarna biru. Wadidaw, lihat teman-teman, yang ini mobil tank tentara. Wah, mobil membawa roket ya. Wah, ada mainan topeng teman-teman. Widih, topeng Bumblebee. Can I help you? You have a family? Oh, who would be? Wah, gokil sih. Wow, kita bersihkan yang berwarna biru lagi teman-teman. Widih, truk tangki. Wah, mobil membawa minyak teman-teman. Widih, mantul. Wah, mobil yang berwarna kuning ini teman-teman. Widih, lihat teman-teman, yang ini truk molen. Wah, mobil pengaduk pasir. Widih, mantap. Wah, berwarna hijau. Wah, kendaraan apa ini? Wah, truk gandeng. Wadidaw, wadidaw. Nah, kita bersihkan lagi yang berwarna biru. Wow, sangat berlumpur teman-teman. Wadidaw, wadidaw. Kereta api lokomotif. Wah, mantap. Wah, berwarna kuning. Wih, bus telolet. Wah, mantap sekali. Wah, yang berwarna merah ini teman-teman. Wih, mobil ambulan. Wah, mobil membawa orang sakit ya. Wah, berwarna merah lagi. Wih, beko eskavator teman-teman. Wih, mantul. Wah, ada mainan hewan juga teman-teman. Wow, besar sekali teman-teman. Wadidaw, ternyata gajah teman-teman. Widih, besar sekali. Wah, berwarna hijau.
Wow, helikopter. Widih. Wah, mainan apa ini? Warna biru. Wah, kereta api. Widih. Wah, berwarna hijau teman-teman. Mobil apa ini? Wah, mobil polisi. Wah, gokil sih. Wah. Wadidaw, dump truck. Wah, mobil membawa pasir. Wah, ada mainan tembak-tembakan teman-teman. Widih, tembak-tembakannya Power Rangers. Wah, mobil apa ini? Wah, sangat kotor dan berlumpur. Wadidaw, lihat teman-teman, ya ini mobil balap berwarna merah. Wah, mantap sekali. Wah, ada minum sawah lagi teman-teman. Wih, jet tempur. Wah, mantul. Wah, mainan karakter. Wow, Batman. Nah, tinggal satu lagi teman-teman. Wow, si Tayo. Kita berangkat sekarang. Apa yang terjadi? Apa aku gemetar seperti ini? Oke teman-teman, mainannya sudah bersih semua ya. Hari ini cukup di sini dulu teman-teman. Teman-teman jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sampai jumpa besok. Bye-bye.